Jæja, heyrðu eitthvað í mér? Já. Aðeins. Heyrðu, þetta tók sinn tíma. Þetta rístast þessi á tölvan og var alveg hérna ógeðslega hæg. Veit eitthvað hvernig á að losa dyrnar hérna? Ekki uppi á tækinu. Hér? Hliðinni. Ég næ ekki. Það er eitthvað að gera þetta fyrir mig. Eitthvað hávaxinn. Eru þú að ítta að taka fyrir mig? Það sem að vera undir 1,60. Er því á hinskjárinu, hvort þú kom honum ekki upp. Er því, jæja. Góðan daginn. Hérna í dag þá ætlum að koma að, eins og ég sagði ykkur síðustu viku, þessum hérna, stöðuritum. Þannig að þið, það sem að þið að gera það í seinni hluta af ykkar skilaverkefni sem á að skila næsta laugardag. Það er skilja næsta laugardag, það þýðir eins og ég er búin að lofa að hérna, þið fá þá dæmatíminn í þessari viku til að vera áfram í skilaverkefninu, þannig að það er ekki dæmatímaverkefni þá, þessari viku. En skulum bara eiginlega vinda okkur í þetta, ég ætla síðan að klára vefyrirlesturinn og byrja á usability, neina notendaupplifun UX á eftir. En hérna, hvernig gekk annars í prófinu? Síðast þegar ég kíkti frekar, ég veist þess að það gengið svona allt í keim hjá flestum, hérna, anyway, ef ekki bara demba okkur í þetta, ég finnum við 5 minútur yfir. Hann er blár, ég heyrðu, þið verður bara láta ykkur duga, ég vil ekki taka meiri tímar en að finna út úr þessu teknimálum, getið ekki hort bara þannig meginn? Ég skal slökka á honum í staðinn, já. Já, ég fæ ekki ennþá stöðuna til að slökka á honum, þannig að hann er að hita upp ennþá. Ég er rétt eftir bara. Allavegina, stöðurritin. Þetta eru kölluð líka þessast bæði state chart diagrams og state machine diagrams. Það er svona eftir í hvaða bækur þið lesið. Það er hægt að nota þessi rit, bæði til þess að hérna reyna ná betur fram þörfum, þannig að það er svona eitt af fáum ritum í sem að gera eiginlega svona bæði hægt að nýta í greiningu á bara þörfum og líka í að ákvarða og greina betur kóða og í rauninni stöðurit lýsa hlutum sem eru dýnamískir eða kvikir. Það er alveg tilgangslaust að nota þau í eitthvað annað. Þannig að hérna, þegar við teiknum þetta upp þá erum við oft að hugsa líka sem sagt, tilvik, ég oft að kenna ykkur hans betur en það, ég fá það bara á næstu dögum. Þá er þið eitthvað að byrja að læra hlu eða object og instance og allt þetta dót í gagnaskipan. Eða einhverjum áfanga. Er eitthvað aðeins að byrja á því, ok? Þannig að þessi eru sem sagt, notu oft til að lýsa sem sagt, instansi eða klasa instansi og bara eina sem þurfa að taka út úr þessu að það er ekki hægt að lýsa öllum klösum í þessum ritum, bara þeim sem eru kvik eða hafa dýnamíska hegðun. Það er hægt að lýsa líka líftíma hérna, objekta eða hérna, tilvika og eins og ég sagði það er hægt að lýsa líka þegar við erum í þarfagreiningum, það er hérna næsta setningin. Þegar við getum notað til þess að hjálpa okkur betur við use cases til að sjá alternative flow-in eða sem sagt, það sem eru svona einhver frávik frá venjulegu flæði og við getum að fengja okkur til þess að sjá betur hvað þau gera. Hérna er þetta bara í sinni einföldustu mynd. Mér er svo tamt að horfa á vinstra minn, þetta er alveg agalegt. Svona, í sinni einföldustu mynd þá er einhver staða sem henni lýst í umritum, allt í umritum, það skiptir rosalega máli hvort þið notið kassa með rúnuhotn, kassa með ferhyrndhotn, ör, hvor áttin að örin snýr og allt þetta. Þannig að þið þurfa að passa alla sem sagt, svona notation virkni í þessum ritum af því að þið fáið alltaf ránt fyrir að þið myndu til dæmis tekna stöðurit með ferhyrndu kassum. Þetta er rosalega nákvæmt í umritum, alveg eins og í flowcharti,
sem sýndu grefði notið svona diamond eða hérna tígur þá þýðir það ákvörunataka. Þið megi ekki nota hann annars staðar. Þetta er sama í þessum ritum, annars þetta ekki góð rit. Það þýðir að þeir sem að þið geti lesið svona rit liggur við á kínversku og þið skiljið cirka hvað hverslags rit þetta er og hvað þau eru að gera. Það reynda væri kannski erfiðar með orðin inni, við kennum það. En ritin, hvernig þau eru noterið eða notationið á ritunum skiptir öllu. Hérna í sinni einfjöldustu mynd svona stöðurit. Það að lýsa einhverju stöðu og þannig eru til tvær stöður í efra ritinu hérna. Tvær stöður, önnur staðan on og hinn staðan off. Þetta gæti til dæmis bara verið hérna það að hérna, getur verið ljós og ljós getur verið í tveim stöðum það ekki. Það getur verið on og það getur verið off. Staðan eitthvað sem að hluturinn fer í og í þeirri stöðu í einhvern tiltekinn tíma eða óákveðin tíma. Stöðun lýst inn í kassanum, einfaldlega. Síðan framkvæmd einhver aðgerð og henn lýst með ör og í hvað átt hún að fara og heiti aðgerðarinnar skrifað hérna fyrir ofan. Það segja, ég fer úr stöðunni on, þar gerð á mér einhver aðgerð og þá fer ég í stöðuna off. Ég áfram í þeirri stöðu, þangað til að framkvæmdur einhver önnur aðgerð og ég fer í stöðuna on. Flest forritunar tungumál í dag, þau eru það sem eru kölluð event driven, þau hefur kannski heyrt það áður. Þau eru drifin áfram af eventum og eventar framkalla yfirleitt nýjar stöður. Þannig að þetta mjög tægilegt að nýta í hlutbundinni forritun, object oriented. Hérna annað dæmi stöðrit, hérna dæmi bók. Bók getur verið í stöðunni available og bók, þetta bókasafni til dæmis. Bók getur verið í stöðunni í láni og hún í stöðunni available þanga til einhver fær hana lánað, borrows og það í þess áttina, þá betur hún yfir í stöðunni on loan. Og þegar að þú farin úr stöðunni on loan, þú getur ekki farið úr henni nema framkoma þessa aðgerð sem hér, return, og þá hún orðin aftur available. Hljóma þetta ekki frekar svona simpelt? Einhverjar spurningar so far? Það reyna að fara vel í þetta vegna þess að þetta flækist hans oft, eins og öll þessi rit. Þannig að þið þurfum að vera ofsa klár á grunninum. Það hjálpa manni mikið. Hérna verið að fara bara yfir á þessar glæru hérna nákvæmlega hérna, að þetta sé hérna, ferningur með rounded corners. Veit að þetta hljómar eins og ég sé rosalega smásmöguleg, en þetta svona. Þetta umr. Síðan hægt að skipta því sá að hér komið aðeins öðruvísi, hérna hérna einhver staða og það er hægt að gera einhverjar framkoma einhverjar aðgerðir í stöðunni á þess að staðan skipti yfir í aðra stöðu. Því sjá það hérna, þá bara ein staða og leið framkoma aðgerð, þá verði ég að fara yfir í aðra stöðu. Nafnið á stöðunni alltaf hérna efst. Eins og hérna, the name of the state which describes the state is placed inside the rectangle. Síðan geta verið einhver svona innri activity, innri stöðufærslur sem breyta samt ekki stöðunni eins og sagði í aðra stöðu. Og þá þá er sett lína hér. Línan verður að vera. Það er sett lína hér og síðan það sem að gerist og það sem framkvæmt. Það síðan, við fyrir aðeins betri í þetta, það síðan hérna til nokkra tegundra stöðum, það venjuleg staða eða simple state, það samsett staða, composite state, við sjáum þetta eftir, og svo concurrent state, og concurrent þýðir eitthvað sem gerist á sama tíma, og við getum þá þýtt þetta sem samtíma staða. Þið þurfum að kunna þessar þrjár tegundir af stöðum í stöðuriti. Þetta verið að lýsa þessu sem þið sáð hérna fyrir framan, sem hér. Exit, þetta semst eventurinn eins og við köllum. Það þetta nokkra tegundir eventum, það kemur hérna rétt á eftir. Þetta til dæmis þegar það kemur exit, þá að loka dyr. Og þá í rauninni
Íventurinn hérna action name og svo action definition fyrir aftan. Og þetta stendur hérna ágætlega á glærunum. Hérna action name sem fyrir framan strikið segir specifies what initiates the action, could be an event, event meina ég. Og svo hérna skilgreiningin hérna, specifies what should happen when this event occurs. Og ef við horfum á þessa mynd hérna, þá erum við að taka þarna dæmi lyftu. Bara venjuleg lyfta í blokk til dæmis. Og lyftan náttúrulega þannig gerð að við hugsum lyftu að hún fer á milli hæða eða ekki. Hún í stöðunni fyrsta hæð og síðan þarf eitthvað að gerast til hún fari í stöðuna önnur hæð. Fattu? Fyrsta hæð, hún þarf að skipta yfir í aðra hæð. Þá myndi ég gera tvær stöður, svipa á væri hér, þá væri fyrsta hæð, svo þarf hún að færa sig og þá hún komin önnur hæð, önnur staða. En á meðan hún á þessari hæð, þá getur hún verið að framkoma einhverja aðgerðir þó svo hún skipta ekki stöðu. Það til dæmis að opna hurð og loka hurð það ekki. Það þessi lyftur gera. Svona í svona einföldustu mynd. Það eru sem sagt þessi nöfn sem hérna inni. Hérna, það sem gerist hérna, þú veist, service floor að ef það exit, ef það hérna action eða exit, þá þarf að loka dyrni. Þetta getur verið til dæmis iðntölvur sem þeir eru að setja inn stýringar hvernig eiga að vera. Þetta getur verið bara venjulegum kóða, hvað á að gerast ef að ýta hnapp, á að breyta um einhverja stöðu eða ekki, allt þetta. Það eru þá þessi nöfn hérna sem búið að taka frá, þau eru frátekin fyrir sérstaka ívenda og það eru þessi hérna stöðheiti, það er on entry, eða entry, on exit, undo og include. Sérst entry, það er hvað á að gerast þegar að koma þeir inn í stöðuna, exit, hvað á að gerast leið og fara þeir úr stöðunni, áður en hún nær því að vera komin í aðra stöðu, og do er eitthvað sem svona recursive sem gerist aftur og aftur meðan hún í sömu stöðu, og include, þetta þegar við förum í flokknari rit, að það eru þá substate eða undirstöður, mjög astnalt að segja undirstöður á íslensku af því að hérna, það þýðir eitthvað allt annað, en sem þetta staða undir annar stöðu, sem undir staða, substate, þá er hægt að gera það og við sjáum það rétt eftir. Þannig erum við ennþá verið að fara svolítið yfir bara nákvæmlega hvernig notationið í umlinu og því eftir að fá nokkur fleiri rit og verið alveg rugluð í hvort að öreyi vera brotin eða heil eða hvenær á að skrifa fyrir ofan, hvenær hérna ferningur, hvenær rounded corners og allt þetta, því þurfum við svolítið að vera mjög klár á þessum skilum. En alltaf sagt, transition eða ferð yfir í aðra stöðu, sagt, umbreyting yfir í aðra stöðu, hún alltaf táknum með svona ör og á endanum þanga sem það fer. Og það yfirleitt skrifað einhver ívendur hérna fyrir ofan. Og síðan þá í rauninni er hægt að gera ennþá í viðbót, það getur verið einhver staða, þá getur event with condition. Það getur verið eitthvað skilyrði sem að þarf mögulega uppfylla og þá er það skrifað með svona bracket og það sést ekki það held ég á glærunni, þá er bracket hérna líka hérna megin. Hvað kallið þetta á íslensku? Mannað einhver? Hotklofa. Það er sem sagt, þá er íventurinn hér og svo hotklofi hérna. Þannig að þetta gæti til dæmis verið hérna bara ef að þetta er síðasta eintakja bókinni þá á að gera eitthvað þarna. Og þetta er svona þannig. Svo líka geta þau verið hérna recursive, sem sagt, með hérna endurkvæðin í sér, þannig að hérna, við þurfum að hérna, pæla líka í því. Þegar í sýningu rétunum eftir þá kannski útskýra sumir hlutinir aðeins betur. Síðan eru annað sem er noterað sem er gert í þessum rétum, það eru þessi tvö tákn. Og táknunin er, eins og segja, hún er mjög, það er verið mjög skýr alltaf hjá okkur. Þetta er upphafstaða og endastaða. Og í sjálfi sér eru þetta kallaðar yfirleitt sútóstöður, sútó, þetta hérna orðirna niðri, sútó þýði gerfi, þannig að þetta er rauninni gerfi staða, þannig að þetta er ekki alveg staða sem verður forrituð.
Þetta bara til þess að við vitum hvar við förum inn í ritið, hvar það byrjar og hvar ritið endar. Þetta ekkert sem við forritum, þessna orðið sútóstaða, sútósteit. Hringur fylltur, það þýðir upphafstaða, hringur fylltur með öðrum utan sig þýðir endastaða. Þannig getur verið mál fullt að riti, hérna uppi þetta það segir, ok, hérna byggir, þetta svona begin og þá gerist eitthvað fullt inn í ritinu og end er einhverstaðar og þá er riti búið. Það í rauninni eitt í viðbót í þessu, svona lítill hlutur en mikilvægur þó, að örin alltaf hérna megin á byrjunarstigi, enda meikar það ekki sens að ég fari hingað, af því að það getur ekkit verið fyrir framan þetta, þannig að örin hérna megin og öfugt hérna megin að örin beinir beint á endan. Hérna erum við komin með lyftun aftur og við getum að fara aðeins betri við þetta til þess að svona útskýra. Þið sjáu eitthvað upp á staðan er? Draula spurning, en já, það sjá það allir ekki. Hún hér. Þið sjá að það meikar engan sens að örin væri hérna hingað. Því enda ekki hér. Upp á staðan í þessu riti að lyftan á bið. Hún í stöðinni bara idle eða waiting. Hún bara á bið. Þegar ég ítá hnapp, og conditionið inn í því að það þarf að vera yfir á eitthvað annað, aðra hæð. Vist, ef ég ít á hnapp á sömu hæð og ég þá gerist ekki, það breytist ekki undir stöðuna. Allir sammála því? Opna hurðina? Mögulega. Þá vantar bara hérna inn í vantarlega open door exit hérna. Hér inn í. Ok. Þá þegar ít á aðra hæð, þá fer hún í stöðuna á hreyfingu. Þá þarf að fóru tekur með hún á hreyfingu. Og það allt fína. Hún fer síðan úr stöðinu hérna á annað service floor. Og ég get farið hérna aftur og farið og moved og eitthvað hérna button press need to move, bla bla bla. Og hérna exit og close, þetta sem við sáum áðan. Svo kemur hérna no further requests hérna í brackets og þá hún komin í stöðinu waiting. Þangað til lít á annar, þá fer ég á þetta current floor. En þetta bara svona einföldun í rauninni. Hérna annað, svona meira svona sem við erum oftar að gera einhver svona forritunardæmi. Að hér sjáuðu upp á svo endastöðu hérna, upp á staða, endastaða, ferningar með rounded corners. Það staðan hérna, þetta á láni, sem þetta sé bílalán. Og bílalán í stöðunni í bankanum hjá okkur unpaid. Svo far svo gott, ekki? Unpaid. Ég get gert fenn. Ég get verið með hluta innborgun, partial payment, eða ég get borga lánuð fullu, final payment. Ef við fyrir partial payment, þá fer lánið í stöðuna partially paid eða borgað að hluta. Er það ekki? Já, hvað lest út af þessu riti? Er hægt að borga tvisvar inn á samkvæmt þessu riti? Nákvæmlega til þessar, já. Það er hægt að borga einu sinni inn á, svo verður að gera lokagreiðslu. Þetta rétt segir það. Það ekki. Ef að ég geti borgað oft inn á það, þá enn ein táknun sem við þurfum að kunna. Þá tiknu hérna svona kassi hérna út úr, með örinn aftur ofan í sig, sem þýðir recursive. Þetta að gera aftur og aftur. Jú, þetta eru stöðuvélar. Þetta nákvæmlega svoleiðis. Og það lítur svona út hérna. Hérna bara aftur og aftur að sama. Ef þetta rit hérna, þyrfti að segja mér að það mætti borga oft inn á, þá yrði ég að hafa gert þetta. Því þeir eru tekið það núna í forritun, þetta hérna rit, þá ætti það að segja ykkur sem forritara, ok, það má bara borga einu sinni inn á það og svo verður að koma að loka greiðsla. Er það ekki? Eru ekki allir með á því? Ef þetta rit væri teiknað svona, þið verða að senda það frá okkur. Og en þið ætlust til þess að vera hægt að borga oft inn á lánið, þá er þetta rátt. Og ef þið myndir senda þetta í kóðun til einhvers annars lands eða til einhvers annars forritrengstar, þá myndi hann kóða það rátt. Það er ekki rétt. Já, hann myndi kóða rátt af því þið ætlust til þess að vera hægt að borga oft inn á. En þið gleymdu þess að þeir eru í kursiv inn á ritið. Og það sem ég er að segja. Ok, þannig að svona rit, eins og þið sjáið, þau nefnilega geta verið rosalega góð í því líka að ná fram
þessu svona alternative eða frávikum. Til dæmis það að borga lán í sínu eðlilegasta flæði bara, segjum þetta sé bara lítið lán, bara að borga það upp. Og þá væri rétti bara unpaid, final payment, fully paid, ekkert mál. En það eru alltaf fleiri hlutir eiginlega í öllu sömu forritum og þessi rétt náð því ágætla vel fram. Hér annað, þarna eru komin svona guards eða hérna skilyrði sett í hérna hotklófana. Ef við segjum að upphafsstaðan sé hér, mér finnst þetta pínu öfugt þetta rétt, ég hefði haft þetta hinum einn, mér finnst ellar að byrja hérna minn, en segjum að byrjunarstaðan sé hér, já, by the way, byrjunar og endastaða, þar eru alls ekkert alltaf settar inn á þessar gerfistöður. Þar eru settar inn á að rétin orðin pínu flókin og það ekki alveg augljóst hvar við förum inn í rétin eða út úr þeim. Þannig að, en hérna væri klárlega, hér væri hérna, byrjunarstaða og við erum með bók sem hægt að lána, loanable book. Það er að lána bókina aftur og aftur sem við eigum 10 eintök og þá bara aftur þangað til að henni skilað, bara þegar hún return, þá fer hún aftur í stöðuna loanable og þetta allt saman. En svo hægt að segja hérna að lána ef það ekki sem sagt síðasta kopið. Já, og eru ruglað hérna, þú ertu farið hérna fyrst, lána og þá til hún return og fer hún alltaf aftur í þessa stöðu. En hérna kemur alltaf inn last copy, þá þarf að breyta stöðuna, þá ekki tægt að fá þessa bók lánaða. Þetta eitthvað sem við myndum klárlega forrita. Og hún getur ekkert farið aftur í stöðuna lánanleg fyrir en að búa skilinni, returned, og þá er hún komin hingað í stöðuna. Þetta svona einföld rétt. Það að hægt sé að nota stöðuritt, líka þegar við erum að ná fram þörfum, ætti núna að vera kannski örlítið skýrara fyrir ykkur. Við getum þá verið fyrir framan einhvern hérna, kaupanda að einhverju kerfi og við erum að spurja svona spurninga og okkur finnst hann gjálfið þá rosaloft gott að grípa til, svona rita og bara setja þetta niður. Eins og ég sagði við ykkur með flowchart, þar eftir að nota þau, þar eftir að nota svona stöðuritt. Þau bæðir eftir að nota í greiningarfasanum. En stöðuritin nýtast kannski betur þegar við förum áfram í forrituna þegar þau eru nákvæmur og búið að vera að pæla í nákvæmlega eins og við forritum eiginlega. Það eru líka til í þessu það sem heita substate eða sem þessu segja undir staða undir annar stöðu. Og við sýnum ykkur mynd á eftir hvernig það er. Þetta getur verið hérna þægilegt að nýta því það geta og eru bara fjandi oft stöður inn í stöðum og þá er yfirleitt yfir staðan kölluð superstate. Þetta eru bara orðin super og sub í staðan fyrir að nota eitthvað yfir og undir eða eitthvað slíkt eða over en sub en eitthvað svona orð. Hugtökin eru superstate og substate í uml. Hér eru komin í svolítið flóknara. Þarna erum við með tvö state, við erum með stateið hérna idle og svo erum við með stateið hérna active. Þegar við erum með tvær stöður eða tvö state inn í þessu, þetta er hérna sem sagt super state og sub state. Við gætum hafa teiknað þetta hérna bara idle og aðra stöðu fyrir neðan active og ekki pælt í því meira, ok, þetta er hérna síma. Annarkort er síminn í bara biðstöðu eða þá hann er í aktífur stöðu og ekki pælt í því meira. Þegar við færum að forrita myndu strax fara að fatta að inn í aktífur stöðunni er alveg hrikalega mikið að gerast. Þannig ef ég hef teiknað rítið bara svona, idle hérna megin og aktíf hérna megin, þá er það fínt, það myndi segja okkur það væri tvær aðalstöður í þessu máli. En eins og ég segi, þegar við erum að reyna En hvað gerist þegar síminn er aktiv? Hvað er þá að gerast? Það er alveg hellingur. Og þá er gott að grípa til þess að fara og skrifa allt það flæði. Og þetta sem lýsir þessu hérna. Hérna er í staðinu idle. Ef við tekum hann af, off the hook, hérna, svona eins og gamall sími, við tekum hann bara af, þá fæ ég hérna tón, dial tone, og fæ ég hérna símringinguna. Og þá fer hann í stöðun aktiv, er ekki rétt? Svo ef ég setja hann on hook, ef ég skelli á, þá er hann disconnectaður og fer úr stöðunni aktiv
í stöðuna Idol. Ok. En svo ef við kíkjum hérna í stöðuna Active, þá er alveg hellingur að gera þar. Hér sjáum við stöðuna Recursive, eitthvað sem gerist aftur og aftur og aftur. Og hérna erum við farin að pæla í frávikunum. Hvað er, hver eru frávikin frá venjulegu flæði? Og ef við löpum bara svona aðeins yfir þetta hérna rit, þið sjáum að það er teiknuðin upphafstaða inn í þessu riti, þannig að ef ég kem hérðan, þá mun ég alltaf fara hingað. Riti segir það, ég mun ekki geta farið beint hingað. Ég mun verða að fara hér og byrja hér. Og hérna er, hérna staðan er bara, hérna símhringitónninn er í gangi og meðan hann er í gangi, þá er bara dú hérna sem er ívendin og það sem ég þarf að gera er að spila þennan einhver tón. Þú veist, dít, í símanum með að ég er að hérna hringja. Eftir 15 sekundur, ef að notanir hefur ekki gert neitt og gardið hérna 15 sekundur, þá fer ég timeout. Meðan ég er í timeouti þá þarf ég að spila gila skilabói, eitthvað, þú veist, hvað, hver sem þau væru. Síðan þarf það tvær leiðir út úr þessu, hérna að fara í timeout eða að fara hingað í að hringja. Og hvað þarf ég að gera til að fara þessara stöðu í þessa stöðu? Þá þarf ég að íta á einhver takka, dial digit, digit er takki og enn oft eftir í hvert ég er að hringja. Og meðan í slæðin hvern einasta staf, þá er það hérna recursive, meðan það er incomplete, þá þarf ég að gera það aftur og aftur, af því að sem til sjö stafa númer, þá þarf ég að íta á sjö takka það ekki, til þess að vera komin áfram, til þess að komast úr þessari stöðu. Þegar ég komin úr þessari stöðu, þá get ég lent í þremur stöðum, ef ég var alltaf lengi að hringja, þá get ég farið í timeout, segjum að þessi IP sími, þetta er bara session timeout eða eitthvað. Og síðan get ég farið í stöðuna invalid af því að ég sló inn eitthvað númer sem maður mátt ekki gera. Spurning. Þarfti ekki komast út úr timeout? Jú, það hefði, væntanlega myndi ég fara hérna bara í stöðuna disconnect. Það er ekki samkvæmt þessu riti, það eiginlega, jú, ég myndi segja að það væri hægt að setja hérna endastöðu hérna, það getur verið endastaða hér í rauninni, alveg rétt. Ég var eftir endastöðu hvort það væri bara gert vald fyrir það, en það er ekki niðurstöðu að fá persóla þurfum við bitum í? Jú, við getum séð það í flóknari litum af því að munið þið að það að setja endastöðunar inn, það líka flækir oft ritin. Þetta snýr svolítið það að þau verða að vera lesanleg. Jú, það er sannlega rétt hjá þér að maður á að geta farið hvaðan sem er. En það er náttúrulega hérna með þú ert ekki með eitthvað annað átrú, þá þarftu að fara hingað í rauninni. Þetta er út úr stöðunni ef þú ert fastur annars staðar. En hérna, ef við höldum áfram með þetta, þá voru hérna þrjár leiðir, invalid, ef þú slóst inn eitthvað invalid, og hérna ef þú slóst inn valid, þá endanum ertu komið valid númer, sjö stafir, búin að slá allir inn, þá fyrir connected, staðan getur verið busy, það er á tali, þá þarftu að gera eitthvað hérna inn í þessari stöðu, eða þá hann hringir og ef það er ansað þá hérna, þarf það enable að speed, þá voru hægt að tala, þannig að svona heldur þetta bara áfram. Svo þau eru búin, þá er mitt ferði bara hingað út úr stöðinni. Sjáu þið tilgangi með þessu? Þið eru awfully quiet. Þetta er svolítið þægilegt líka að fá svona rit, hefur þið farið síðan á forritið og því þið eigið að forrita þessa símavirkni, þá erum við ekki að gleyma einhverjum stöðum. Þú veist, við erum búin að hugsa út fyrir, já en ok, úr þessari stöðu er bara ein leið, svo allt í mjöldum, nei það eru fleiri leið, það verða að vera fleiri leiðir. Og þá bætum við, ok, úr þessari stöðu geti örugglega að farið mögulega í þessa stöðu eða þessa stöðu. Stundum er bara ein leið, stundum eru tíu leiðir, það er alveg vinsælt hvað það er. Og þannig að þetta geta alveg verið hérna, nokkuð margar stöður sem við þurfum að hugsa í úti. Til dæmis bara þegar að teikna núna hérna, eins og greiðsluferli, hvað gerist ef að notandi er með óvirt kort? Þú veist, það eru nokkra stöður við það að slá inn kort til dæmis. Það eru líka nokkra stöður við því að setja í körfu. Það er ekki bara að setja í körfu, þú veist, það er svolítið fylgið í eitthvað.
Þú getur vilja bæti körfuna, þú getur vilja halda áfram og þú veist alls konar stöður sem getur farið úr körfunni. Okay. Þannig að þetta er svona hluti sem við þurfum svolítið að pæla vel í. Það eru til fleiri stöður, þetta var þetta sem við vorum að sýna ykkur áðan, eru svona simpul stöður. Svo eru til þessi hérna sem heitir concurrent staða. Og svo ég ætla að hvað ég að mikið eftir hérna. Við vorum með þessar þrjár tegundir hérna, fari í þær hérna aftur, úps, hvað var þetta? Finn ég ekki neitt. Hvar var þessi glæra? Hérna. Simple state, composite state og concurrent state. Composite er það sem við vorum að fara yfir sem voru tvær stöður saman. Simple, simple. Og svo þetta voru composite hérna. Svo er það þetta síðasta sem er sem sagt samtímastaða. Þetta eru sem við kallum swim lanes eða hérna sundbrautir. Það er það að það getur verið stöður sem þurfa að fara að stað á sama tíma. Og hérna er í rauninni, hérna er yfirstaða og hér er undirstaða. Og yfirstaðan er að vera, þetta er að vera í tíma, hérna er að vera í hérna kurs. Og til þess að klára kursin, þá þarf þetta að klára allar þessar hérna aðgerðir. Og þetta geta verið til dæmis hérna þú ert að gera einhver lab assignment eða þú ert að gera einhver dæmatímaverkefni, þú ert að gera einhver skilaverkefni og svo ert að fara í hérna lokapróf. Og allar þessar stöður er hægt að hefja samtíma þó svo að það sé alveg fáralegt í þessu riti að það sé hægt að hefja final test samtíma. Það er nú yfirleitt ekki fyrir en í endan og ætti þá að vera sér og þá kemur seinna. Og það er sem sagt tvær leiðir út, það er past eða failed. Og í rauninni þetta er hægt að nota á mörgum stöðum, þú veist, ef við þurfum að lýsa einhverju svona. Þannig að þessi teikning sem er með þessum hérna swim lanes, maður sér það og hugtak úksla oft í þessum umbókum, þá er það svona samtíma stöður sem þurfa að gerast eða framkomast á sama tíma, öfugt við þetta hérna, að það ekkit af þessu gerist samtíma heldur, er þetta alltaf sequential, það gerist ef ég er búin að gera þetta og ef ég er að fara mig yfir næsta stöðu, þá gerist næsta staða, bla bla bla. Meðan að þetta hérna er ekki í svona sequence er röð atvika beint á eftir hvorum öðrum, svona línulegt já, eitt í íslensk orðið. Þannig að allt þetta gerist einhvern veginn línulega, meðan að þetta getur gerst á sama tíma. Það er eiginlega einu munurinn á þessu. Við höfum þegar sem framtænum sé Þetta hérna? Nei. Þetta? Já, í sérhvert inn í þessu, það er hérna, það er tekið á milli hérna með svona brotin línu, sérhvert inn í þessu er línulegt. En þetta getur hafist allt á sama tíma með þetta rit og svo ég myndi aldrei hafa tekna final testi hérna. Þannig að þetta er concurrent samtíma, meðan þetta pair hérna er sequential. Línulegt. Því þetta líka þá að þú getur eitthvað þannig að er hitt af þessu feilum og fyrir að það allt? Já, ég fann spurning út í sæli, ég er að gleyma endtaka spurningar hérna, því þetta að ef að eitt feilar þá feilar allt, já. Er þetta ekki þannig? Þetta er þannig. Þú verður að hafa klárað allar þessar stöður til að hafa past. Já, já. Þú verður ekki að það er eitt af þessu... Jú, það er gert hérna, þá ferðu út úr... Þetta er lítið sem út eins og bara að vatn við fyrir því að það er bara feilt hérna með því að fara í próf. Það er nú eins og er hjá ykkur. Ef þið eru með núll í öllum skilverkum og núll í öllum dæmtímaverkum með náu prófi, það náu þið. Nema að ef að prófsendurnir eru óhagstæðar. Þið megið semst fá þrjá í skilverkumni og þið getið samt haldið áfram. Þetta rétt segir það basically. Það eina leiðin til að fail er hérna að feila í þessu. En ef þú ferði í próf? Þú ferði ekki í, já. Þá fórstu aldrei í þessu upphafstöðu og klárar aldrei þessa sundbraut. Það er alveg endi feild. Þá ferði bara núl hérna út úr þessu. Ferði ekki stöðuna past hérna. Þú ferði stöðuna feild. Það gerir sem það ferði stöðið þessum að eitt stöðið er auðvitað ekki í raun og saman tíma. Nei, það er það sem ég er að segja að augljóslega fyrir mér líka er hérna final test er ekki hafið á sama tíma. En í raunin er þetta samt sko meðan þú ert ekki búið með allt þetta hérna þrennt, það er hérna incomplete hérna þetta hérna.
þá í rauninni hefur ekki klára kúrsinn. Já. Þannig að en þetta er náttúrulega bara dæmi til að sýna ykkur hvernig svona rit geta litið út. Ykkar rit sem þeir gerir skilaverkunum, það mun lítengnin öðru sút. Það er möguleiki kannski að ná því, það er einhvern veginn þess áttvændalega. Ég efast að þið væri með tvö svona, það væri sannlega bara eins og er inn í þessu. Og þannig að ég veit að þið þurfum að fara yfir það, ég veit ekki hvernig þið skilgreindur ykkar hérna use case sem þið eigið að lýsa í stöðuritunum. Við erum náttúrulega svolítið í stöðuritun okkar líka að nota það á báða vegu, alveg bæði greiningar til að greina betur hver eru stöðurnar í þessu verkefni og svo til þess að mögulega fara með inn í forritun. Tvær stöður viðbót sem heita history state og deep history state. Þetta þýðir hérna og þær eru representar svona, það er hérna H inn í hring og hin staðan er H með asterisk eða hérna stjörnu og er svona. Og þetta þýðir í rauninni hvar ég get sem sagt ef ég skildi fara út úr einni stöðu á einhverjum ákveðnum einni undirstöðu á einhverjum ákveðnum tímapunkti þá þýðir þetta að ég get komið inn í hana aftur á þeim stað sem ég var, svona eins og videótæki, að næstir ég ítti á hérna play og get ég byrja bíómyndina beint þar sem ég var, skilur við, ekki alltaf þurfa að byrja hún upp og nýtt. Og ef við tökum mig það förum bara yfir þess að glæru, represent a state with memory, i.e. when the state is entered and it will activate the state within the superstate which was left the last time. Þess að fara beint í þá stöðu. Example hérna. Notandi eru á ákveðnum stað eða í ákveðnu stöðu, til dæmis í miðju símtali, en hann ítir á hjálpartakka. Þegar hann fer eins og er út úr hjálparnu, þá ætti hann að geta farið áfram beint inn í stöðuna sem hann var komin í, segjum að einhversta hérna sé hægt að fá hjálp, meikar einhver sensendar, en segjum bara einhversta hérna sé hægt að fá hjálp, og það fer út úr þessari stöðu og það er hérna annað eins og hérna sem hann hefur var hjálp. Þá getur hann farið inn í stöðuna sem hann var í hérna. Þá er hún merkt hér með H-i, að ég get farið inn í hana. Hérna, when a history state is entered, the last state will be reactivated as if it would be entered for the first time. Og þetta hérna er alveg eins nema þetta fer meira í rauninni. Semst í venjulegu history state eins og sagt hérna þá fer hérna execution eða fer framkvæmdin bara á sama stað en fer ekki inn í undirstöður. Og hér er svo teikning af þessu. Þarna ef við lesum út úr þessu riti þá ef ég hérna þetta er hérna superstaðan A og hér er B hér er C. Til þess að klára B, þá þarf ég að fara að byrja hér, ég þarf að gera A og ég þarf að fara og gera D, þá er ég loksins búið með B, þá get ég farið inn í hingað, þá fyrir ég að framkoma C, til að framkoma C þarf ég að byrja að fara inn í G og til að, og úr G þarf ég að framkoma F og þá fyrst er ég búið með C. Fattið, hvernig maður lesa úr þessu? Og þegar ég búið með C, þá ég aftur komin inn í A og fer út úr því. En ef ég eins og hefur leikið mig í F og vil fara út, segjum þetta sé hjálpafunksjón hérna og fer út, þá get ég farið hérna inn en þetta segir að ég farið hérna inn í A aftur. Þannig að þetta er eiginlega, þýðir þetta. En hérna, ég byggur rosalega vel þegar þið farið og hérna, ég ætlaði eiginlega að vera búin að downloada Visual Paradigm og sýni ykkur aðeins, það tekur mig lof langa tíma kannski núna. Gerðu það í fríminútunum. Ég má taka fríminútu núna? Meðan við downloada Visual Paradigm, já. Þau eru inn í C-stöðunni, það er rétt hjá þér, það er hér. Þú getur fara aftur hérna inn, sveimu þá. En einhvern tíma hlýtur að geta farið samt út úr og yfir í A. Heyrðu það, ég ætla að downloada þessu meðan við tökum fríminútur. Nei, þetta þýðir örgulega bara að þú getur farið hérna yfir. Ég er ekki búin að stúdera þetta rétt sjálf einhverju rosalegu hérna nákvæmni, sko.
Nei, bara vera að sýna að þú getur farið úr þessari stöðu hérna yfir til að fara aftur inn í history state. Það er rauninni bara að vera að sýna það þarna, sko. Ég las alltaf skilmálinn gærkvöldi. Hvað segirðu? Já, ég skil þig.
Það væri samt erfitt að því að ég ætlum skilmálum er sagt yfirleitt fyrir hvaða rétti þá muni fara fyrir og þarf maður að fara erlendis yfirleitt í dómsal. Það gott Nei, þetta nefnilega eitt vandamál við netið. En það nú alþjóðalög. Jæja. Við erum að starta Visual Paradigm. Bara rétt til sýningur inn í það. Yfirleitt í svona forritum eins og Visual Paradigm, Visio og fleiri, þá eru svona stenslar sem eru bara template fyrir ýmislegt og getur verið þægilegt að nýta það. Hér eru komin inn í þetta hérna, Visual Paradigm, það eru til fullt öðrum tólum, við bent ykkur á nokkur önnur. Mér fannst í fyrra þetta vera þægilegast með sjálfri, sko. Og því aðal hvað að tólið nota, þið geti meira sem nota Word og þið geti nota PowerPoint. Þá kannski lendi í vandræðum með eitthvað í táknuninni að þið geti ekki gert til dæmis eitthvað recursive nema í ferning eða nema í hring eða hvernig sem það væri eða eitthvað svona dót eða geti ekki teikna öruna nema hún sé einhvern veginn litingun öru svo teikur sleis. Ég segi að þið lendi í slíkum vandræðum ef þið ætla að gera þetta í öru með þessum tólum þá setið þið bara fyrir neðan neðalmáls gat ekki gert svona tegund af þessu í þessu forriti. Þá vitum við allavega þegar við lesum yfir þá verkefnin frá okkur að þið hafið allavega pælt í því
og þið eruð ekki að gera vitleysu, heldur segið okkur frá því, við gerum þetta aðeins að vera sig út af því að. Ef ég fæ svolítið útskýringar, þá tekja gott og gilt. Hérna sjáum við til hliðar, þá sjáum við þessi rit, use case diagram sem við erum búin að fara yfir, class diagram sem við förum yfir næst, sequence diagram, communication diagram, hérna kemur state machine diagram. Það þá hér, nú ársýni fór í nýta síðast, man ég ekkert hvernig þetta er þetta, new state machine diagram hérna. Og í raunni, hérna sjáum við hérna initial super state, og teknaði henni. Svo fer ég bara á bítil, ég ætla að setja inn á state. Og það heitir eitthvað hérna, eitthvað bla. Og ef ég ætla að gera hérna eitthvað annað, og svo tengi maður í, þetta er svona einfalt. Þið eruð enga stund að gera þetta, þannig að ritið sjálft að búa það til, það að segja táknunum á þetta, og hún kemur svolítið sjálfkrafa í svona tólum. En þið þurfið náttúrulega síðan að hugsa út í stöðunar, hvaða stöður eru næst og allt þetta, og þurfið að tekna þau. Þannig að þetta nú ekki flóknar en þetta, þannig að þeir, og hérna eru alls konar sem hægt að setja inn í þessum transition, setja hérna, minnum að setja, er ekki hægt að tengja það hérna. Man ekki hvernig þetta á að gera þetta, þið finnið eða bara út úr því, þetta er yfirleitt ekki flókið. Hérna transition í final state, hérna transition í aðra stöðu. Á eru komið hana. Opið eitthvað hérna einhver skilaboð. Og þar fram eftir götunum. Og svona haldið í rauninni bara áfram. En við ætlum að halda eins og núna áfram í hérna þessi frávor horfið. Ég held ég hafa átt eftir örfá og glæru sem skipta í rauninni engu máli, þetta bara svo þið haldið ekki að við förum ekkert yfir það. Við vorum hérna enda á að tala um hérna responsive versus ekki responsive. Datt bara í huga að finna einhverja vefi til að sýna ykkur aðeins. Það eru komnar svona eitt og eitt af hvað að segja, venjum í responsive sem við sjáum út um allt, til dæmis hvernig menu er táknaður með þremur strikum. Við sjáum það ans, það er ansi algengt munið eftir einhverjum vef sem við getum skoðað. Einhverjum flottum responsive vef. Þetta er einhverjum vefur í hug. Get bootstrap. Eða getbootstrap.com eða? Getbootstrap.com Hvað? Thukam. Það svo íslensk. Anna? Þarna sjáum við þennan vef. Þetta er svona hérna, panelvefur hérna niður. Hérna sjáum við það sem við erum að tala um tískan í dag er að hafa mjög lítið content, hafa það frekar knaft sem fellur mjög vel af því sem að hann hérna Jakob Nielsen var að gaggrína að oft færu responsive vefur ekki nóg langt. Það væri verið að trú alltaf miklu efni inn á það, þannig að margir færðin fara þess að leiða að hafa mjög knaft efni líka á stóru efnum til að hafa samefni á báðum stöðum, því að það þarf að gera það til að hafa responsive. Og hérna eru komin í þrír dálkar, þannig að vantala að tælast þetta upp og niður, nú hef ég aldrei sjálfskoðað þannig að við hérna, þannig að hvað gerist ef við förum í minkum gluggan. Hér er ein venjan, það er ekkert langt sín að þetta fór að sjást, þessi þrjú strik, þau tákna yfirleitt í dag, þau eru komin í responsive að þarna er menjúin. Þetta er svona ný táknun sem er farin að verða pínu þekkt, allavega en af þeim sem eru mikið að nota þetta. Og ef við fer hérna niður í alveg hérna símastærðin einhvers staðar hér, þá sjáum við að það er búið að tæla þessu öllu hérna mjög smart niður, mjög vel leistur þessi vefur. Koma myndirna sem voru fjórar áðan, það eru orðnar þrjár. Þannig að þetta er fínasti, það er búið að gera stóra hérna hnappa, nákvæmlega sem Jakob Nielsen var á fyrir tveim, þremur árum að setja út á, að fólk væri ekki að taka responsive nóg langt, væri alltaf litla hnappa, þá lendum við svona fatfingarproblem. Þannig að þessi vefur er til dæmis búin að reyna að leysa þetta allt saman, meðan að vera, í staðinn fyrir að vera með m.getbootstrap.com, þá verður þeir með responsive, er með sama efni, alveg sama í hvað tæki vefurinn opnast. Ég setti glæru hérna á eftir, eins og segi, ég vil að þið kunni munin á þessu tvennu og hvað Jakob Nielsen finnst að vera vont og gott, en viti það samt að fólk er ekkert endilega sammála honum. Það er ekkert búið að leysa þetta yfirildi, það er ekkert, þú veist, klárlega tískan er að færast responsive megin. En við sjáum eins vera upp eru nákvæmlega að gera hitt, þau eru nákvæmlega að
var að taka ákveðin verkefni út og reyna að finna út bara nákvæmlega hverju kor verkefni sem notendur mögulega þurfa meðan þeir eru í snjalltæki af því að við erum í öðru konteksti heldur en heima eða á skrifstofu með stóra skjái. Það er allt annað umhverfi sem við erum með þessa snjalltæki og hér er svona smá lesefni ef þið hafið áhuga. Þessar hérna eru ekki til prófs. En ef þið hafið áhuga þá eru hérna nokkuð sem ég fann á netuna sem fólk er svona að ræða þetta fram og tilbaka. Og alveg áhugavert. Það er alveg skipta skoðanir á þessu og hérna mjög vert að vita það. Við erum líka í miðri bara hringiðinni þegar var að kenna þetta í fyrra. Þá var ennþá verið að smíða svolítið mikið M-vefjum. Ég er að sjá það alltaf minna og minna. Og við erum líka minna og minna beðin um það. En eins og ég segi þetta er svona, já, ákveðin bara sem við erum að já, finna út hvort við okkur finnst gáfulega sko. MBL er ennþá með, þú veist, þessi vefur allan síðastir við sem var ekki responsive og hann hreyfist ekki neitt. Og í staðan fyrir eru þeir ennþanda þetta með m.mbl.is sem er þessi vefur. Þú veist, lítur hræðilega út svona. Valmyndin er hér og þetta er cirka sem við fáum í símanum ef við förum á hérna. En mér persónulega, ég sagði við ykkur hennar síðast, en það er ekkit eitthvað sem að ég hef eitthvað rannsakað eitthvað slíkt. Og það er vandamáli við þetta er að það er ekki til nógu margar rannsóknir sem að styðja og segja nákvæmlega hvort annað sé betra en hitt, sem þetta er responsive versus sér útfærsla á móbalveg. Þannig að þetta er eitthvað sem að við erum sjálfst eftir að sjá áfram verða rífastum og verður svona meiri debate. Persónulega finnst mér alveg ágætlega þægilegt að fá MBL svona ef ég í litlum síma. Það ég bara að fá fréttinnar, engar helvits auglýsingar eða neitt, ég fæ bara alveg svoleiðis kor af hlutum sem maður að skoða, ekkert annað, frekar þægilegt. Sumir finnst ég vel þægilegra bara og sláin þegar þeir eru á MBL. Ég þekki fólk sem að fer bara hingað í stórum skjám af því að vilja bara fá og geta bara að lesa þetta svona og fljótur að renna yfir hellana. Mjög snöggt. Þannig að það mjög misjátt hvernig fólk notar þetta. Hins vegar það sem ég sagði ykkur í síðasta tíma mér sjálfri, mér finnst til dæmis í mínum síma sem að er hérna, Samsung Galaxy 4 hérna, það stór skjár og það bugga mig ekki raskat að fá bara stóra MBL-inni upp. Ég bara pinsa og zooma og skoða þetta bara. Þannig að þú veist, þetta er eitthvað sem að þarf og væri gaman ef einhvert ykkur ætlar að fara áfram í háskólanum og að gera einhverja rannsóknir þessi mál til dæmis. Þið farið master í bildifræði með eitthvað slíkt. En þetta er eins og ég segi, mér ég er búin að leita svolítið og mér finnst ég ekki vera að finna einhverja almennilega rannsóknir af það á. Þannig að það svona pínu issue. En allavega, síðan ef við förum hérna aðeins áfram, eins og ég segi, hérna eru svona bara nokkra glærur, nei nokkrar hérna vefsíður þetta svona rifrildi. Þó var hérna smá rannsókn sem þið getið lesið ykkur Það er hérna til dæmis Landsbankinn, þeir eru með m.l.is eða nei, það er bara l.is maður rétt. Og þeir eru líka með app og svo eru þeir með vef sem ég held að sé ríkari í sponsor. Þannig að þeir bara gera bara allt saman. Þannig að þetta er svona misjátt og þeir fengu velun fyrir þennan vef sem er hérna l.is. Og sjáðu, hann er svona fyrir eitthvað hérna, ég veit ekki, gjaldmarkaðir. Vísitölur. Hún er rosalega hægur. Hann reyndar náttúrulega að ná í þetta og í einhver kerfi. Hér erum við línundna þrjár. En mér minnir að Landsbankinn sé líka. Þeir eru með ristor og vefdild og forrita þetta allt sjálfur. Minnir að þessi, hann er líka responsiv. Sérst stóri vefur þeirra. Þannig að þú getur farið inn á landsbankin.is eða l.is og fær sikkot vefinn í raun. Svo eru þeir líka mapp. Þannig að þetta er orðið svona, en þið sjáu kannski ókostina við það að vera með allt þetta, það bara, þetta eru svo dýrt að þurfa að útfæra þetta allt saman. Þannig að hvaða leið eigum að fara? Það er samt dýrar að bæða hanna responsive web og að forrita responsive web. Landsbankin. Nei, í rauninni byrjuður með L-vefinn held ég svolítið undan áður en ákvað að færa hinn í responsive af því að þanga fóru eiginlega markaður og svo, hérna á Íslandi. Hann er eiginlega allir í responsive núna. En hérna,
Já, það getur vel verið að vita ekki hvað eiga peningur mín, það enda rétt hjá þér. En hérna, hvað ætlaðu að segja? Venjulega ekki, en ég meina MBL með tvær. Já, já, m.mbl.is, allt annað vefreldur en mbl.is. Það snýst rifrildi, sko. Það ekki með þess að hattu því? Ég veit það ekki. Ég þekki sjálf til hérna, það sem var m.vísi.is, ég held að sé reyndar hætti með það, ég ekki viss. Því að við forritum hann hjá mér fyrir löngu síðan. Nei, þeir eru ennþá með hann til, m.vísi.is. Og hér er í rauninni bara annað template á bakvið og það er sama contenti úr fréttunum eins og fyrir á stóra vefum fleitt þangað inn. Þannig að það er bara búið að taka út úr templateinu fyllt alls konar auka dóti og gert bara mjótt template. Þannig að viðhald fyrir fréttamennina er nákvæmlega það sama. Þannig að það er ekki doppul í þessu tilfelli. Veist, það getur vel verið að einhverju aðri kjósi að hafa fréttina meira skorinortar og allt svoleiðis heldur en á stórum vef, en allavega eins og þarna, þá er þetta ekki doppulvinna fyrir þá sem sjáum efnisinnsetningu. Eins og ég segi, það samt kostar alveg að gera m. eitthvað template og það kostar líka að gera responsive, og það kostar bæði. Það segja flestir að það sé sko 20 upp í 50% dýrar að gera responsive vef heldur venjulega vef. Og það er ekkert far away, sko. Nú er reynda svona bootstrap og fleiri svona hérna framework sem hjálpa til við það og flýta fyrir okkur aðeins sem að eru með element sem að er bara tilbúin að tælast niður og allt svona dót. Þannig að hérna, það er alltaf að tæknin er alltaf að verða meir og meiri til þess að aðstoða okkur við að geta deliverað fljótar. Af því að allt þegar við komum út á markaðinn þá snýst allt delivery time, peninga, budget mál og allt þetta. Manni langar ógislega oft að vera vinn í vinnu þar sem að það skiptir ekki máli en ég hef ennþá ekki verið eða séð neina vinnu sem að það er ekki issue alltaf, tími og peningar. Þannig að, en, sínum við höldum áfram bara svo ég klári hérna þetta hérna. Þessi hérna vefur Reykjavík Runs Us hérna. Mér varst hann svolítið sniður, ég ætlaði að rétta sýningurinn, þetta var samt í fyrra. Nei, ekkert hvar ég fór inn á þetta. Ekki greinlega map. Þetta sé kannski bara búin að lokast eða eitthvað. Nei, hérna. Hér er nýleiða menjukerfi. Það er hérna gert með myndum hérna. Þetta er rauninni menjukerfi hérna niðri. Þannig að hérna fer ég í staðan fyrir að standa orð, þá eru myndir hérna. Þetta er svona alternative, annars konar leið til að gera hlutina. Mér fannst þetta svolítið sniðut. Ha? Já, það er vandamálið við svona vefi. Þess vegna er þetta svona usability-lega ekki frábært. Ef þú ert með corporate vefið eitthvað slíkt. En svona vefur sem að, og leikir og eitthvað slíkt, þú veist, þetta getur verið bara leikur einhvers staðar. Þú veist, það var alveg hægt, getur verið sniðið í barnaleikjum að vera með myndir í staðan fyrir menjus, myndir sem representar að menjukerfið, til dæmis. Þannig að það er svona ýmislegt sniðið því sem ég veist þetta ágætlega sniðið vefur hann í fyrra. Ég er ekki búin að stúdra nógu vel vefinu sem voru núna, það er bara, hvað, hálfum mánuði síðan að það voru ný velun. Það voru margir flotti vefur, það er Nikita Clothing mann í vann og svona smart. Hér eru nokkra síður usability, en að Smashing Magazine, ef þið þekki ekki það nú þegar, þá skulle endilega kynna ykkur þann vef, við hann er notaði mikið í vinnunum eða út af markaðnum. Eru duglegir að koma með svona flottustu webdesign, duglegir að koma með eitthvað svona nýja tækni, og duglega að tala usability og alls konar mál, þannig að þetta er ágætlega sniðu yfir. En allavegna, þá er við svolítið í dag að færast svona yfir eða frápinu kannski traditional webdesign, eða hún er bara þróast, yfir að sjá miklu meira úrval, við erum farin að sjá þetta meira auglýsingalegt og eitthvað svoleiðis, og það sem er kannski að íta því áfram er það sem við köllum notenda upplifin eða user experience. Og ég ætla svona að sýna ykkur það aðeins og síðan náttúrulega í dag er að koma alls konar hlutir, það er farið með því það í áfengum sem þið takir síðar, eins og wearable computing og ubiquitous computing og allt þetta dót. En grunnlögmál usability sem þið er búin að vera að læra hér, þau gilda 100% áfram alveg sama hvað tegund af tölvukerfi þið eru að búa til.
Það eru sömu lögmál í gangi. Það eitt þurfa að vita, það er svona grunnurinn sem þeir að læra hér, hann bara mjög mikilvægur. En þá, þá ætla ég að hérna, segja þessum fyrirlestri lokið og byrja á UX fyrirlestrinum sem við förum síðan í betur líka í næsta tíma ef að ég næ ekki að klára hann. En hérna, ég skýrði fyrirlestrinum að usability user experience af því að í dag í fræðunum enn og aftur skiptarskoðunir, þetta voðalega ruglandi hérna allt saman, því að þetta ekki orðið alveg skýrt, að í hugum margra fræðimanna þá usability eða HCE, það engin munur á UX, user experience, usability og öllu þessu dóti, en það farið að reyna að skilgreina user experience sem svona sérstakan hlut, en ef þið farið á netið og skoðið greinar og eitthvað svona, þá til dæmis rifrindu það af hverju verið að tala eitthvað að usability og user experience sé eitthvað sitt hvort. Mörgum finnst það ekki. En hérna, en það samt, það eru ákveðin element í user experience sem að til dæmis var ekki verið að pæla í þegar ég var fyrir 14 árum að læra hérna, usability eða HCE sem stendur fyrir muni hvað stendur fyrir. Þú búin að læra þetta? Human Computer Interaction, hárrétt, þýtt oft á íslensku samskipti manns og tölvu og hérna, ég held að einhver áfangin hjá Mörtu heiti það ekki mitt, samskipti manns og tölvu. Þannig að í rauninni, ég fekk þessa hérna mynd lánaða af úr Smashing Magazine emitt sem ég var að benda ykkur á áðan. Vistu hún alveg ágætt, að User Experience sem skammstafað yfirleitt UX, við erum líka farin að sjá CX, sem því Customer Experience, en hérna, það alltaf verið að búið til nýju og nýju orð, sko, en í grunin þetta allt sama stöffið. En það sem í þessu í rauninni usability, human factors, utility, HCE, ergonomics, þetta hérna, þetta heitir vinnuvistfræð á íslensku, vitið hvað ergonomics fjallar? Það til dæmis, hvernig stóllinn sem við situm í, letur okkur til vinnu og hvetur okkur til vinnu. Þetta eru svona vinnuvistfræðingar farin á staði og segja, já ok, ef þú breytir layoutinu þá myndu fá meira út úr fólkinínu og alls konar svona. Eða þá að, hérna, ekkert svona neikvætt endilega, heldur líka bara það mér hjálpa til við framleiðsluvínuna ef þið setið þetta fólki þennan sal og þetta fólki þennan sal sem er að gera þetta og þetta og þetta, eins og til dæmis í Marel, þá skiptir upp í sellum, það allt út frá vinnuvistfræði og svoleiðis. Síðan eru út frá öllu þessum hlutum, system force og marketing og branding og öllum þessum málum og hérna, nýtsemi og accessibility og svo hönnun og allt þetta kemur saman. En til dæmis inn í usability þá eru alveg human factors, þá sé ég að þetta allt inn í því líka. Veist, fyrir kannski utan að marketing hefur ekkit voðalega mikið fókus inn í usability málum. En usability er klárlega, finnst í mínum hefur svolítið yfir þessu öllu. En hérna eru þeir að teikna upp hvað kemur inn í user experience. Og þetta er síðan svona, bara finnst mér ágætismynd, bara til að fá til að sjá að þetta er svo mikið inn í þessu. Er Samkvæmt þessari mynd, já. Það var aðalega usability. En það er nákvæmlega sem var að segja, fólki finnst, margir myndu segja, hér ætti að standa usability og hér var user experience. Skilur við? Að hinn umlíkjandi þáttur sé usability. Þannig að þetta eru ekki allir alveg sammálum, sko. Það eru í rauninni, hérna, hvað maður að segja, ég fór og viðað mig fullt efni í sambandi þetta og þetta er tekið að hluta til úr kennslubók sem kennd í næstu áföngum og ég búin að vitna í nokkuð sem eftir David Benjamin og ég búin að vitna í hann áður og þannig að þetta úr þeirri bók sem þið munið vandalega læra ef þið farið áfram í svona áfanga hérna innan HR. Marta segist vera að kenna hana, eða ætla sér að kenna hana. Þannig ákvaða að fylgja henni pínlítið í skilgreiningum og hvað innifælið í user experience. En í rauninni snýst svo sem usability eða nýtsemi, hún snýst öllum það að gera notendum auðvelt fyrir, það ekki? Og að vera ekki að láta einhverja hluti flækjast fyrir sem að eyðileggja nýtsemina, eyðileggja usability. Eins og mér tamt að tala
Usability verður að koma undan grafík. Grafíkin á að hjálpa upp á usability og nú ekki eyðileggja það. Það er mín mantra, búin að vera það mjög lengi. Hins vegar er alveg rétt og það var það sem kannski vantaði inn í fæið í byrjun. Það eitthvað svona huglægt þarna líka. Síðan getur verið eins og síðan hans Jakob Nielsen, hún svo ógeðslega ljót að það fráhrindandi, sjálfum sér. Nákvæmlega, ég að segja, það ekki sem ekki Af því að það eitthvað hérna í höfðinu okkur meira heldur en eitthvað annað. Það eitthvað tíska til dæmis. Ef við erum að fara að kaupa hús og við göngum inn í húsið og það allt eins og 1940 ennþá inn í því, þá það sé allt tipptopp í tipptopp standi, þá finnst okkur þetta fráhrindandi og við kaupum síður húsið. Sammála. Þannig það eitthvað svona í okkur sem að user experience málin fór að reyna að bæta inn í. Það eitthvað svona, einhverju svona hlutir sem að veita okkur alls konar hluti, ekki bara gleði, en þú veist, sem veit okkur eitthvað sem að ósjálfrátt hjálpar til við usability. Án þess að sé bara að ráða verkefnunum rétt upp og setja þau rétt skref og hafa hlutin á réttum stað á síðun eitthvað svona, það eitthvað meira í þessu og það fjallar svolítið user experience. Og það það hérna, designing for pleasure, phonology, sem er skemmtanagildi sér, og aesthetics, sem að þýðir fagurfræði á íslensku. Veist, það eitthvað til gamans, veist, og að njóta þess, og að það sé fallegt, þannig að við bara upplifum það eitthvað sem gott. Var einhver að segja? Nei, ok. En það í rauninni, hérna, allir þessir hlutir, þeir hafa einhvern veginn áhrif á hver við erum, þeir eru partur af menningun okkar, og við þurfum að fylgja þeim trendum líka til þess að það sem við erum að smíða verði tekið af fólki sem gott produkt. Skil ég eitthvað hvað ég að reyna að segja? Ég er ekki viss. En það er sem sagt, það er meira í þessu. Það er X-faktor í vefsíðum og öllum hugbúnaði. Hárrétt, það var ágætlega orðahjöður. Það einhver X-faktor sem þarna sem hefur áhrif. Og það user experience að taka svolítið inn með. Við þurfum að hugsa eins meira en bara pjúra, að gera wireframe og þá að vera ógeðslega stíft af því að þetta verður að vera svona og skrifa þarna bla bla bla. Allt svona. En hérna, það í rauninni, hérna, þetta hérna ágætt, þetta hefur, sem sagt, það pælingarnar eru í, þú veist, hvað það sem að virkilega dregur fólk að hlutunum? Hvað dregur fólk að og svona tilfinningalegi hlutir af því að öll upplifun öllum hvernig við finnum hlutina, hvernig tilfinning það Þannig að upplifun stjórnar svolítið af tilfinningum okkar líka. Og það eru einnig þessir, hérna hlutir, bara einhverjir hlutir sem að gera hlutina þannig að við munum eftir þeim, þannig okkur finnst þeir veit okkur ánægju og eru skemmtilegir og gefa okkur eitthvað tilbaka. Þetta það sem þetta snýst svona user experience. Þetta getur eins og að vera ansi bara flókið að pæla í. Þú veist, ef maður ætlar að fara að reyna að setja þetta upp í einhverja skilgreiningar, já, og ok, til að vera með góða notendupplifun, þá gerir því A, B, C og D. Það ekki hægt að gera það heldur, sko. Þannig að þetta svona, eins og alltaf þegar við erum með eitthvað sem er með tilfinningum inn í. En það til ISO skilgreining á þessu eins og öll öðru. Og hún bætir við hérna user experience as a person's perception and responses that result from the use of anticipated use of a product system or service. Og þá í rauninni að samkvæmt þessari skilgreiningu þá er user experience, hún hefur innifælið í sér allt þetta sem við búin að vera að tala hérna, tilfinningar, hvernig við trúum, hvernig við viljum að hlutir séu. Hvað okkur finnst og einhverja svona bæði líkamlegir og andlegir hlutir og huglegir og alls konar dót og hvernig við hefðum okkur og hvað í rauninni hérna accomplishment og hvernig okkur gengur bæði meðan þetta í gangi
og líka áður við byrjum hlutunum og eftir að við erum búin að ljúka hlutunum, hvað skilur það eftir hjá okkur? Það allt þetta sem inni í þessu. Í þessu skilgrunni líka sem tala þessa hérna, þrjá faktora, hérna system, user og context of use. Þetta kannist við, þetta náttúrulega bara sama usability, eða ekki? Það að pæla nákvæmlega í þessum hlutum. En hérna geti farið hérna og skoða nánar usability. Hérna eru nokkrir svona, ég tók svona nokkrar hérna, hvað heitir þetta? Quotes, tilvitnanir. Hérna, interactivity involves a relation between things. Þetta eitthvað samspil á milli alls konar hluta. Það eru einhver svona samskipti, svona interactivity. Það fólk og það tækni og það hvar við erum og það hver við erum og alls konar hluti sem kom inn í þetta, sem við þurfum að pæla í. Og mér finnst þessi hérna, þetta einmitt úr þessari bók hérna sem ég að segja, David Bennion, Designing Interactive Systems, hann segir hérna, experience therefore cannot really be designed. Designers can design for experience, but it is the individuals and groups who have the experience. Þannig að við getum bara reynt að ímynda okkur og íta undir þetta, en í rauninni það er mjög erfitt að hanna þetta og að ég geti staðið hérna og sagt, eins og ég sagði hann, ok, þið eru bara að gera A, B og C. Þá er bara user experience komin. Þetta er bara miklu víttakara flóknara heldur en það. Hvað þarf að huga að? Og í rauninni eru þarna þær kenningar sem að svona upplifun byggir á, eru kenningar úr hérna, fræðunum, þessu hérna bara, experience, upplifun, og tilfinningum, fagurfræði og leikjum líka. Og hérna experience, þetta er hérna þýstor sem heitir Weltanschauung, þetta er notað í sálfræði og svona. Þetta því bara okkar heimssýn. Ég er ekki með sömu heimssýn og þú. Ég er ekki með sömu heimssýn og þú. Ég er ekki með sömu heimssýn og þú. En hún örugglega líkja okkur af því að við ólumst upp í sömu sama kultúr, fatti. Þannig hún örugglega mjög, mjög lík. Ég alveg upp í Litlumbæ, sum einhver alveg upp í Reykjavík, það örglan munar einhver bara út af því, til dæmis. Ég hef lært í Frakklandi, ég hef lært í Edinborg, ég hef lært út um allt. Og það örglan gerir eitthvað, einhverja mína heimsýn, eitthvað örlítið öðru sem næsta manns. Skiljið hvað ég við? Og þetta er svo erfitt að vita, þú veist, hvað er. Og ég tala ekki um þeir eru að fara að gera international síður og það er það sem að þykir flott og fínt og veitir okkur góða tilfinningu, flotta notendu upplifun. Það er örugglega ekki það sama og einhver sem að býr í Norður Kóreu. Þeim mun finnast það sem ég mér finnst frábært og veit með góð tilfinningu, kannski bara alveg hræðilegt og það er svo fráhrindandi fyrir það fólk. Þú veist, maður veit ekki, það er mismunur á kúltúr og svona þótt. Svo eru tilfinningarnar, hvað hreyfir okkur og hvað hreyfir okkur ekki? Hvað hreyfir við okkur átti þetta vera? Hvað hreyfir við okkur og hvað hreyfir ekki við okkur? Og hérna það sem við vorum að tala um aðan bara fagurfræði, ég meina, hús sem er eitthvað eldgamalt, mér finnst það bara ljótt, þó svo að það gerir allt, usability í húsinu getur verið að sama og spáni í húsi, fatt einmitt. Það er elda vel og það er þvotta vel og það er hérna, það er stofa og það er sjálfmörgja baðarbergi og það er styrta og allt, það er sama usability í húsunum en bara annað er miklu, miklu flottara, þannig að ég til að borga bara 70 miljónum fyrir þetta en ég bara til að borga 20 miljónum fyrir hitt. Þeir eru nákvæmlega stór með nákvæmlega sama usability en annað er flott, hitt er ekki flott. Annað er tísku, hitt er ekki tísku. Þannig er einhver munur á, fattum við. Og svo er í rauninni hérna, leikjafræðin og leikir er í rauninni stórmerkilegir af því að Þar er náttúrulega búið að rannsaka svolítið mikið hvað heldur fólki við leikinn, hvað lætur fólk verða húgt á hluti, hvernig fáum við fólk til þess að, hvað heitir svona immerse themselves, hérna að bara að fara alveg ofan í leikinn sem er svo krakkar þegar maður að týna sér alveg í hlutum sko, og þá er það svo gaman að þau eru bara til að vera alveg ógeðslega lengi, hvað er það sem gerir þessa hluti og hvað hvetur fólk áfram að nota það sem við vorum að smíða. Allir þessi hlutir eru svona pínu, hvað maður að segja, tengdir svona tilfinningamálum og þess vegna eins og að sagt, það er erfitt að hanna alveg þetta alveg nákvæmlega í einhverjum ákvæmnu skrifum. En þá er í rauninni þetta, hvað kveikir í fólki?
What turns people on? Hvað kveikir í fólki? Og við ætlum þá að skoða þessa hérna þrjá hluti. Það eru hérna sem sagt, að vera engagement, því þeir hérna að vera í hlutnum, þú veist, að taka þátt, vera þáttakandi, vera í, með í hlutnum. Hvað er svona, hefur svona eitthvað svona skemmtamgild og veitur okkur góða tilfinningu, þá eru ekki endilega að tala að skemmta manni, heldur bara hvað veitir manni góða tilfinningu og svo fagurfræðin. Það eru þessir hérna að vera þáttakandi, hérna engagement, að taka þátt í hlutunum, það þarf, þurfa að vera þessir hlutir til staðar, sem sagt að maður geti samsvara sér við einhverja hluti, þú veist, og maður geti auðveldlega aðlaga sig og þetta segja einhverju sögu og maður fara alveg inn í hlutin og það sé ákveð flæði, þetta eru sér hlutir. En hérna, identity, þú veist, a sense of authenticity, ef að við identifierum með hlut, þá einhvern veginn erum við meira tilbúin að vera með í hlutnum. Geta aftur tekið dæmi um húsið, af því að það er einhvern veginn, ég er svona, segjum að ég væri svona uppa típa og þá eiginlega identifierum ég meira með húsum sem er ógislega flott. Þá heldur það mér gangandi, ég held áfram að skoða hús og langar ógislega mikið kýða og dreymi það í draumum eitthvað. Svo eru svona listamannatýpa, ef ég væri hinn típan, þá get ég sagt, ok, listamannatýpur, nú er ég alhæfa náttúrulega alveg algjörlega. Listamannatýpur myndi frekka vilja svona hús sem er svona gamalt, mér er svona meira geisis lukka eins og er hérna nýr í búðunum, búið verið tísku núna. Þú veist, vil hafa gærur út um allt og hérna gömul og gamaldags hérna, veggfóður, eitthvað svona dót. Sem er reyndar að koma í tísku núna, ég kannski að tala pínu öfugt. En allavega ef ég væri típa sem að finnst það bara alveg forljótt, þá identifier ég ekki með því og ég bara loka þeirri síðu og skoðan aldrei meir. Skiljið, það er svona, það er þetta sem að hjálpar okkur við að vera þáttakendur. Þannig að þeir eru að smíða eitthvað, þeir eru að vita svolítið mikið um notendurnar, en nú aftur, hvað erum við búin að vera að læra? Greina notendur, hverjir eru þeir, hvaðan komu þeir, í hvað kontext eru notur hlutin allt þetta. Síðan er þetta hérna, adaptivity, að það sem við erum að smíða, og þetta er auðvelt að lýsa sem með leikjum, þú veist að það hérna, ef ég er að nota eitthvað oft, þá get ég alltaf til dæmis eins og Word, forritið, þegar ég fann að nota ógislega mikið, þá fer ég bara að nota flýtilyklana og ég bara kann orðið þá alla, því að það einhvern veginn hjálpaði mér að verða betri notandi í forritinu og vera fljótara hlutunum en því að fara að gera það. Þú veist, þetta snýst ekki endilega um að gera það auðveldara, heldur hérna experiencing many levels of skills and enjoyment. Þetta er eins og að spila á hljóðfæri. Til dæmis sem krakki, maður lærir á fiðlu og manni finnst það alveg æðislegt og það er bara því lít sarg, skilur við. En sá sem er að læra á fiðluna finnst það alveg ógíslega góður í þessu, skilur við, og finnst það bara frábært, sko, kvipu 5 ára barn. Og svo er krakkinn honum 10 ára, og honum finnst hann ennþá ógíslega klár, af því hann er farin að geta að spila flott og fín lög, hann er samt ekkert á því leveli sem að einhver professional player er, skil ég mig. En þetta heldur mann alltaf gangandi af því manni líður alltaf vel með, sem hann finnst mann alltaf vera með tökin á réttum stað. Og þessi fræði eru nýtt svolítið í leikjöfnum til dæmis. Svo er nú hérna að nota svona storytelling, ég á örugglega eftir að tala aðeins meir um það, í næsta tíma ætla ég að sýna ykkur nokkra síður sem eru að framkoma sumt af þessum hlutum. Þetta hérna orð, storytelling, er núna algjör tíska í vefsíðugerð til dæmis. Það er bara að vera svona einhvern veginn storytelling í þessu. Það er að búa til einhverja sögu, eitthvað plott og það haldi manni sem sagt, in suspense, að mann vilji vera halda áfram að lesa meira af því að eða skoða meira af því að það er einhvern veginn einhver uppbygging. Hún þarf ekki að vera augljós en hún er þarna, það er einhver uppbygging sem heldur okkur að hlutnum áfram og við viljum vera áfram í honum. Það er svona pínu svoleiðis. Svo er þetta immersion, það er það að hérna eins og í þrívítarheimi þá er þetta rosalega mikið notað að þrívítar svona ef við förum í svona goggles og með svona og ef við erum algjörlega svona immersed von í þetta þá gleymum við að við erum bara hér en við erum komin einhvern allt annan heim bara því að tækin eru búin að senda okkur eitthvað annað og við erum semst bara komin djúft inn í eitthvað annað og erum bara sjáum ekkert annað fyrir utan okkur, það er svona að kafa djúft onni í hlutin, þú veist.
Þetta eru hérna completely involved, þú veist, vera algjörlega inn í hlutnum. Síðan er flowið, og það er náttúrulega að hefur alltaf verið stórpartur usability, hvernig flæði er í gegnum hlutina, að það slitni ekki og það sé einhvern veginn heildrænt og augljóst fyrir notandan að þetta er flæðið og við erum að fara í gegnum þetta og við þurfum ekki að pæla í einhverjum alternative flow þó sem þið þurfum að gera í forritinu. En það er eiginlega þetta allt sem er svona og hefur með þennan hlut að gera, það er að vera þáttakandi í hlutnum sem áttu að gera. Það er ekki 500 yfirbót? Ekki 500 yfir? Það munið þau eru að stoppa, mér finnst þetta alltaf að vera kortir yfir. Hérðu, ok, þá er það þetta hérna að designing for pleasure. Það er í rauninni byggir á fullt af hlutum og þetta eru þessi fjóri flokkar sem að eru alveg hérna gömul fræði. Þau eru tekin úr þetta hérna þessi fjóri flokkar hérna er framework frá hérna Lionel Tiger í The Pursuit of Pleasure, hafði ekkert endilega með tölunarfræði að gera, þetta eru sem sagt bara fræðin hvernig líður okkur vel, frá 1992 og svo tók þessi Jordan upp í Designing Pleasurable Products, hefur svona með branding og alls konar að gera árið 2000 og þetta er sem sagt, þú færði að nota þetta framework fyrir hérna user experience í tölunarfræðum líka. Það eru þessi fjóri hlutir sem er physio pleasure, socio pleasure, psycho pleasure og ideo pleasure. Physio, þeir eru náttúrulega með sem sagt, hérna, líkamann að gera. Þetta er sem sagt eitthvað líkamlegt og þannig eru bara líkaminn og skilningavitin okkar. Þefskinn, hérna, puttanir á okkur, augun og allt þetta. Til dæmis er pinch and zoom, það er líkamleg tilfinning í rauninni og allt það. Og þetta hérna er nefnilega því að nú erum komið svo mikið fyrir mörgum árum, þá var alltaf bara mús eiginlega. En ef þið farið í svona virtual veraldir og svo leiðis, þá erum við farin að nota líkamann miklu meira. Og það þarf að hanna út frá alls konar hreyfingum og dóti, þú veist, eins og til dæmis það var hægt á tímabil að gera hérna rannsóknir að við til svona með svona goggles eða gleru og það sem er alltaf vera þau virka þannig að það er skipt út sko svona óxla hratt þannig að við fíblum augun til að koma okkur inn í heim sko og þetta hefur með líkamann að gera allt saman og hérna hvernig heilin virkar og það er til dæmis alveg frægt að þegar fólk er búið að vera of lengi í slíkum tilraunum með svona að gera svona eitthvað svona drödd þá hérna gat það fengið flashback mörgum árum seinna. Þannig að það var svona hérna usability issue, risa stórt. Að fólk gat kannski verið allt inn bara heima þessar að mála upp á þaki, fékk flashback og hrundi bara niður á þakinu. Þetta er alveg dokumentir að allt þetta dót. Þannig að það er alls konar sem þarf að hugsa. Þannig að líkamlega er einhver sem þarf að huga að, en þannig er náttúrulega það að af því við erum að design for pleasure, þá þurfum að huga líka að einhverjum svona líkamlegum hlutum. Það til dæmis að hérna þetta fat finger problem, það er hundleiðilegt að ég get ekki, þá er þetta bara að íta puttan var bara hundleiðileg tilfinning. En þegar þetta virkar smúð þá er þetta alveg aðeinslegt, það ekki? Þannig þetta er allt svona. Social pleasure hefur náttúrulega bara hérna að það sé eitthvað svona að ná fólki með sér í gegnum eins og social meðlennir, þeir fóru náttúrulega alveg að pæli þessum hlutum. Facebook er snýst ekkert nefnum þetta. Þú veist, allir eru svona að hafa samskipt ykkur annan, Instagram, iPhone 5, ég er bara, ótt svo flottu sími, það er bara, það veitir mig pleasure að vera með samskipt hérna, eins og margir sem iPhone 5, bara, þeir bara það að vera með tæki í höndunum, veit þeim ákverja svona, bara, ótt er frábært, þú veist. Þeir ekki byrja að opna í þessinni hugbúnaði í helvitt síman. Þeir bara fyrir síminn æði. Þetta er allt þetta skipti máli. Og Steve Jobs og snillingur í user experience. Snillingur, sko. En að psycho pleasure, en að psycho hefur náttúrulega með hérna hugan okkar að gera, sem þetta er svona cognitive sem þýðir enn vitsmunalegt, það er vitsmunalegt og hérna tilfinningar og allt þetta sem er í og bara things that generate a degree of satisfaction og bara hvernig þessar Apple produktir vinna saman til dæmis og mörgum finnst að ég hef heyrt fólk segja, það er bara frábært með, ég er með Apple TV, ég hef í streymi sem tölvuna, þetta er bara síma og það er bara alveg geðveikt að tala um þetta. Þetta er, þú veist, allt þetta.
Þannig að þetta veitir einhver ákveðna svona pleasure sem að er verið hana. Takk. Heyrðu, þá ætlum ég að hætta núna og tökum þetta upp á miðvikudagsmorgun og þá sýni ég ykkur líka nokkra síður svona sem að geta útskýrt hluta á þessu.